Вайна хезна долуш долу хьадис ду иза, Сафият, АллахӀ реза хуьлда цунна, Сафият элчан хӀусамнана, цхьана буьйсанна элча волчу, иза иӀтикафехь волчу маьждигехь, чуьра ара ца волуш иӀтикаф доккху, оцу иӀтикафехь и волчу хенахь, и волчу еанера иза. Цхьа бу, тӀаккха цунна иза арахь Ӏаьржъеллачул тӀаьхьа деана нисделлера иза. И цуьнга йист а хилла, дӀайоьдучу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и новкъа яккха тӀаьхьаваьллера цунна. И новкъа йоккхучу хенахь цхьа ши сахьаби вара вогӀуш, оцу шина сахьабичунна элча вевзина царна. Элча вевзина царна, юхахь йолу зуда ца йевзина царна. Буьйса ю цигахь ерг. ТӀаккха оцу шина ансаричо болар сихдира боху. Болар сихдича элчано тӀаьхьа мохь туьйхира царна. Сиха ма де шайн болар, хӀара-м шен хӀусамнана Сафия ю шуна, элира цо. ХӀара-м шен хӀусамнана Сафия ю хьуна аьлча, оцу шина ансаричо: «Я РасулаллахӀ, субхьаналлахӀ», элира цара. «Я РасулаллахӀ, шаьш хьан хьокъехь вон ойла муха йийр ю?» боху маьӀна хилла церан, шайн цецбовлар хилла цара гойтуш. Элчано элира тӀаккха: «Баккъала а, ша кхера ма велара, шайтӀа адам цӀийца лелаш ма ду иза, цо шун даг чу цхьа вониг тасарна ма кхера велара ша». Оцу хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Адамийн массо а агӀора а, вай цхьа а агӀо йитина юй теша аьлла, массо а агӀора а адам вон ойла а йийр йоцуш йолу агӀо адам бахьана лело дезаш хилар. Адаман вон хӀума дагадогӀур доцу агӀо а бахьана адамо лело дезаш хилар. Вайна ма хаьа, бусалба динехь хьалха элчан заманчохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀусамнана ялар муха хуьлуш хилла церан? Церан хуьлуш хилла, и стаг вода а воьдий, ялош верг, йоӀ да волчу а воьдий, хьанех, хьан йоӀ йоуьйтур ярий ахь соьга олий, цо урдон дерг дийца а дуьйций, йоӀе хьал билгал а доккхий оцу дас, дика ду олий, цуьнца мах бой, хьан ховш ду хьайн хӀума олий, цо шен кад пхьегӀа елахь а, шен тӀе юха коч елахь а, оцарна кӀади йоӀ хьарчой, цхьа хӀума хьа а оьций, и тӀоьрмиг хьа а оьций, цунна тӀаьхьа а хӀуттий, сразу зуда дӀа а оьций, дӀавоьдуш хилла. Цу заманахь иштта деш хилла цара зуда ялийна. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуррахьман бин Ӏавфо цу хӀусамнана ялийначу хенахь, Элчано цуьнан хӀусамнана ялийначу хиъчахь хӀун элира цуьнга? «Цхьа уьстагӀ бий, той хӀоттий», элира цо, нахе кхайкха а кхайкхий, нахана хуур долуш долу агӀо. Цу шариӀатанехь цунна бух хӀун бу вайн, аса хьадуьйцуш долу цунна пайданах пайда хӀун бу, оцунна царна кхана Ӏуьйранна, масалан, цу зудчу, и зуда цу стагца царна гича иза, ШариӀато массо а агӀора а адамийн вон ойла хир йоцуш, гӀийбат хир доцуш, эладита хир доцуш, адаман юкъахь массо а агӀора марзо дӀахӀоттош.